Хаҥалас улууһугар эдэр дьону тыа сиригэр олохсутарга үлэ күүскэ барар. Олохтоох дьаһалта эдэр элбэх оҕолоох ыалы өйөөн, дьиэ тутталарыгар анаан уһаайба биэрэн көмөлөһөр. Сиһилии Иван Уйгуров. Хаҥалас улууһун Покровскай куоратын дьаһалтата эдэр дьоҥҥо элбэх оҕолоох ыалларга уһаайба сирин дьиэ-уот тутталларыгар оҥостон олохсуйалларыгар биэртэлиир. Эдэр ыаллары уонна элбэх оҕолоох ыаллары поддержкалыырга указ президент республика президенин указа баар этэ. Онон ана түөдүн бырайыана барыта полностью участоктартан элбэх оҕолоох ыалларга барбыта. Он тукан анара где-то бэйэтэ он бэйин аҕас участок. Сүбэ бырайын анара, например, туоха барбыттара. Элбэх оҕолоохторго онно инвалид оҕолордоохо. О, это бэйэтэ где-то анара сүбэ участок. Он анара чисто эдэр ыалларга. Ол быйыл 142 участокка былырын үлэ быйытынан от киллэрбиппит участоктарга. Уонна быйыл Минстрой программатары бар кесиэхпит сметатын туон бартын бэлэмнээппит 9 миллионнаах курдук буолбута газ вопроһа. Но быйыл пока биллибэкэ турар. Эдэр дьон саҥа технологиянан дьиэ тутуутун саҕалаатылар. Панель истиэнэлэринэн тутуу түргэн, маны таһынан этээс икки ардыларынааҕы сабыылар, фронтон, дьиэ хоруобуйата оҥоһуллаллар. Бу микрорайоммутугар биһи манныгы диэххэ сөп. Былырыыҥҥыттан саҕалааммыт дьэ бу быйыл дьиэбитин уже киллэрэбит. Благоустройствота диэн уот киирдэ. Бу микрорайон барыта уоттанна. Сүүстэн тахха учаастак бар. Былааҥҥа өссө суола баар уонна газификацията эһиил. Эдэр ыал саҥа уһаайбаларыгар дьиэлэрэ дьэндэйэн, дьиэ ис-тас былаанын хайы-сах оҥорон бэрт сэргэхтик сылдьаллар. Тутуу саҥа хайысхатын бастакы хараҥаччыларынан Николаевтар дьиэ кэргэттэрэ буоллулар. Уйбаан Уйгуров, Александр Лебедев, Сүөдэр Тарааһап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа.